Seated, but only if you don't stop singing the words which follow the Shema on page 36. Ve'ahavta et Adonai Elohecha bechol levavcha uvechol nafshecha uvechol meodecha ve'hayu hadvarim ha'ele asher anochi mitzavecha hayom al levavecha ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי ויתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם